Halo, ketemu lagi di channel YouTube No Limit Indonesia. Hari ini kita mau unboxing knalpot produk dari AHM Malaysia untuk Yamaha NMAX. Lihat bro. Nah, ini produknya. Produk ini buatan dari Malaysia dan knalpot ini lumayan cukup banyak peminat juga, khusus di Bandung ya. Indonesia ya mungkin banyak juga yang pakai. Ini kita cari pasang dulu. Nah, ini warnanya cuman hitam dop, ujung bentar dibuka. Ujung knalpotnya itu ini dia warna karbon. Nah ini kalau disambung seperti ini, ya emang seperti ini sih. Cuman kalau sambungannya ini dia pakai baut kunci L. Oh, dari segi suara dia ngebas, nggak ada cempreng, nggak ada. Produknya cukup bagus karena banyak peminat juga sih. Dan ya kalau kalian mau order silakan aja langsung ke No Limit Matic Shop ya. Jangan lupa di order yang banyak.